RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Rose of Lima i tangthu hong hawmkhia nuam ing. Misiangtho Rose in Peru gam Lima khua ah 1586 kumin suak hi. Rose i a minpi pen Isabel Flores de Oliva hi a, a suah tung mahin a mai lingpak bangin hoih hiuhiau ahih manin a nu le pate in Rose ci-in sam uh hi. Rose te inn nasem khat in zong Rose i a mel lingpak bangin a kilaihna thu mangmuhna khat ngah ngei hi ci-in kigen hi. Misiangtho Rose pen Misiangtho Catherine of Siena mah bangin thungetna kideknate ah a etteh huai mahmah khat ahi hi. Rose in kuamah theih lohin kideknate bawl zel a, amah le amah dan kipiaknate zong bawl thei zel hi. Amah pen a mel hoih mahmah nungak khat hi a, tangval tampite in tenpih nuam uh hi. Tua bangin tangvalte hoihsaknate in Rose a lungkiasak mahmah ahih manin a sau ditdet a sam mettanin a mel a siat theih nadingin ngayoh puah tawh zutin a khutte ah thong zut gawp zel hi. Rose in thungetna antannate bawl semsem in kisikkikna a bawl semsem banah a lup ciang nangawnin lingkual bawlin tua lingkual a lutungah khu-in ihmu zel hi. Tua banah khat veivei ciangin amah le amah mawhna dan kipia-in a khutte mei tawh hal thei zel lai hi. Ni khat a pa in suang manpha a tawhna pan buaina khat piang ahih manin a hau mahmah amau innkuan pen zan khat thu-in mizawng hong suak uh ahih manin Rose in a nu le a pate sum le pai haksatnate a huh nadingin a huan sungah nisimin na semin nitak ciangin puankhui zel hi. A nu le pate in a pasal neih nading a vaihawm uh ciangin Rose in tua pasal neih nading tawh a kipelh zawh nading kum 10 sung hanciam hi. Aman puankhui, puanphan cihte semin a innkuanpihte kisapnate panpih a, a huan nung lamah bukno khat lamin tua lai-ah kidekna tawh omin thu ngen den hi. Sun hun sungin mizawngte kiangah huhna bawl zel a, Siangtho Pumpi mai-ah nai tampi sung tu-in Siangtho Pumpi bia den hi. Kum 20 a phak ciangin a innkuanpihte phal lohpi mahin Saint Dominican nungak siangtho sangah lut hi. Nungak siangtho a suah khit ciangin aman an ne loin kidekin a kawng sikkhau tawh ngakin siklung lukhu a lutungah khu hi. Tua lai-ah kidekna bawl zel ahih manin a nunglam ciangin sa neknopna lungsim om nawn loin a sawt ciangin sa ne nawn vet loin mehteh mehgahte bek ne hi. Rose in ama upna a kisiat nading, ama siangthona a kisiat nadingin a kizetnate khempeuh zo-in Topa in amah tawh omkhawm den hi cih lakkhia zo hi. Ama kideknate pen mawhnei mite le gimna neu-a om khate adingin ap den hi. Ama nuntak hun nunung lam ciangin Rose in tagah naupangte, pitek putekte le cinate kep nadingin a inn mah-ah inndei khat lamsakin ama nuntakna pen kipiakkhiatnate tawh beisak hi. 1917 kum, ama kum 31 in Rose si a, Pasian vangliatna tampite lakkhia hi. Amah pen midangte tungah huhna cih nasepna a pan masa pen hi ci-in pawlkhatte in gen uh hi. Misiangtho Rose pen puankhuite le khauphante a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Rose Mary aw, kote adingin thu ngetsak pan.